Сывлӑх сунатӑп, эфирта «Республика» ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ, студире Дмитрий Верьялов, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Чӑваш правительстви пӗлтӗр мӗнлерех ӗҫленӗ тата малашнехи аталану ҫул-йӗрӗ. Ун пирки республика Пуҫлӑхӗ Патшалӑх Канашӗн сессинче каласа пачӗ. Раҫҫейре чи лайӑх 100 ял шкулне палӑртнӑ. Вӗсен йышӗнче Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма шкулӗ те пур. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче республикӑра «Архив каҫӗ» акци иртет. Ҫак кун архив вӑрттӑнлӑхӗсемпе паллашма май пур. Паян Чӑваш Патшалӑх Канашӗн 30-мӗш сессине республика Пуҫлӑхӗ те хутшӑнчӗ. Унта Чӑваш правительствин 2014 ҫулхи ӗҫ-хӗлне пӗтӗмлетрӗҫ, малашнехи тӗллевсене уҫӑмлатрӗҫ. Финанс тытӑмӗнчи йывӑр лару-тӑрӑва пула экономика тытӑмӗнчи ӗҫсем савӑнтармаҫҫӗ. Ҫапах та республика тухӑҫлӑ мерӑсем йышӑнса малалла аталанать. Юлашки ҫулсенче Чӑваш правительстви ҫынсен пурнӑҫ пахалӑхне ӳстерес тӗлӗшпе пысӑк ӗҫсем туса ирттернӗ. Республикӑра ҫӗнӗ предприятисем уҫӑлни, пӗчӗк тата вӑтам предпринимательлӗх аталанни ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелеме пулӑшнӑ. Юлашки ҫулсенче вӗренӳ тата медицина пахалӑхӗ ӳснине те палӑртмалла. 2014 ҫулта вӗренӳ, сывлӑх сыхлав, спорт тата культурӑна аталантарма 33 миллиарда яхӑн укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Мӗн курӑнать? Пӗрремӗшӗ, экономика пӗлтӗр йывӑр самантсене пӑхмасӑр хӑйӗн аталанӑвне кӑтартса пачӗ. Унсӑр пуҫне экономика показателӗсем ӳснӗ май финанс системи те йӗркеллӗ аталанса пыни курӑнать. Ҫав вӑхӑтрах ҫак пирӗн хамӑрӑн пурнӑҫри экономика финанс системи аталаннӑ май социаллӑ программӑсене те пурнӑҫласа пырса пирӗн халӑхшӑн ырӑ ӗҫсем тунӑ пирки Михаил Васильевич каласа пачӗ. Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн ҫу уйӑхӗнче йышӑннӑ хушусене Чӑваш Ен пысӑк тимлӗх уйӑрни те палӑртмалла. Хушусене пурнӑҫа кӗртме 6 миллиард тенкӗ уйӑрнӑ. Ҫынсен ӗҫ укҫине ӳстерес тӗлӗшпе 3 миллиард та 90 миллион тенкӗ яхӑн пӑхса хӑварнӑ. Раҫҫей Президенчӗн хушӑвӗпе килӗшӳллӗн Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ ума лартнӑ тӗллевсене туллин пурнӑҫланӑ. Республика Пуҫлӑхӗ вырӑнта. Депутатсем хӑйсен шухӑшӗсемпе вырӑнта. Ӗҫлекенсем Чӑваш Республикинче лайӑх ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ. Вӗсен пулать. Чылай кӑтартусемпе пирӗн Чӑваш Республики хамӑр кӳршӗсемпе танлаштарсассӑн малти вырӑнсенче пыратпӑр. Федерацин Атӑлҫи округӗнче Чӑваш Республики ҫак кӑтартусемпе виҫҫӗмӗш вырӑнта. Тӗнчери ӗҫ организацийӗн пӗтӗмлетӗвӗпе пирӗн республикӑра ӗҫсӗррисен шучӗ 5 процентпа танлашать. Ҫак лару-тӑрӑва лайӑхлатас тӗлӗшпе Чӑваш Енре ятарлӑ программа йӗркеленӗ. Макроэкономика лару-тӑрӑвӗ йывӑр пулин те пӗлтӗр республикӑра социаллӑ экономика ӑнӑҫлӑ аталаннӑ. Ҫитӗнӳсем пирӗн куҫ умӗнче пур. Ҫавӑн пек каласа хӑвармалла, вот шкулсене ремонт тӑвас пирки, ялта фельдшерская акушер пунктсене строить тӑвас пирки, ялти ҫулсене юсас пирки. Ҫавӑн пекех хулара, вот хулара кӑна мар, районсенче пӗтӗм ҫӗрте садиксем строить туса пӗтӗм ача валли садиксем хута яни пирки. Вот, конечно, вӑл халӑха савӑнтарать, савӑнтарать. Е ҫавӑн пекех савӑнтарать, ҫавӑн пек пысӑк предприятисем уҫни, ҫӗнӗ предприятисем уҫӑлаҫҫӗ пирӗн республикӑра. Вӑл ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем. Республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтерӳ тунӑранпа 70 ҫул ҫитнӗ май ветерансене, тылра пулнисене пурӑнмалли ҫурт-йӗрпе тивӗҫтерме кӑҫал 200 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. 190 ветеран ҫу уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен сертификат илӗҫ. Чӑваш Енри фракцин депутачӗсем тӗрлӗ ыйтусем пачӗҫ. Вӗсене сӳтсе явнӑ хыҫҫӑн Патшалӑх Канашӗн сессийӗ вӗҫленчӗ. Чӑваш Енри паллӑ ҫитӗнӳсенчен пӗри Раҫҫей шайӗнчи олимпиадӑсен, конкурссен ҫӗнтерӳҫисен шучӗ ӳсни. 2014 ҫулта Чӑваш Енри ултӑ шкул Раҫҫейре чи лайӑх 500 шкул йышне кӗме тивӗҫнӗ. Республикӑри пилӗк пӗлӳ ҫурчӗ вара чи лайӑх 200 ял шкулӗ шутланать. Ҫакӑн пек ҫӗнтерӳҫӗсенчен пӗри Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырмари пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан вӑтам шкул. Вӑрмар районӗнчи Мӑнҫырма шкулӗ республикӑра кӑна мар, Раҫҫейре те ыр ятлӑ. Питӗр хулинче вӗсем Раҫҫейри хальхи йышши вӗрентӗвӗн малашлӑхӗ тата ҫивӗч ыйтӑвӗсем форумра лауреат ятне илнӗ. Вӗсем ял тӑрӑхӗнчи чи лайӑх шкулсен йышне кӗнӗ. Ҫак конкурсра Раҫҫейри 4000 шкул хутшӑннӑ, лауреат ятне вара ҫӗрӗшӗ кӑна тивӗҫнӗ. Ҫак конкурсра хутшӑнакансем питӗ чылайӑн пулчӗҫ. Вӗсем Республика Сахаран пуҫласа Мурманск облаҫӗнчен, Оренбург облаҫӗнчен тата ҫӗршывӑн пӗтӗм-пӗтӗм ытти кӗтесӗсенчен те. Эпир хамӑр ӗҫтешсемпе тӗл пулма, ҫак ҫӗршыври ытти шкул представителӗсемпе те тӗл пулса вӗсен опычне илме тата лайӑхрах ӗҫлеме май пулать пуль тесе шутлатпӑр. Хамӑр валли нумай илсе вӗренсе килтӗмӗр. Шкулта ҫитӗнекен ӑру валли тӗрлӗ енлӗ аталанмалли майсем пур. Ачасене тарӑн пӗлӳ парса ырӑ ҫынсем пулма вӗрентнипе пӗрлех пурнӑҫ ҫулӗ ҫине те тӑратаҫҫӗ. Арҫын ачасем тракторист, хӗрачасем ҫӗвӗҫ профессине алла илеҫҫӗ. Хальхи вӑхӑтра ял хуҫалӑхӗнче кашни ҫемьере трактор кирлӗ, тракторсем пур, тракторсем кирлӗ, тракторсем те пур. Ҫавӑнпа та трактор вӗренни пирӗн шкулта эпӗ шутлатӑп питӗ кирлӗ япала вӑл. Раҫҫей шайӗнчи лауреат ятне тивӗҫесси пысӑк чыс. Вӑрмарти Мӑнҫырма шкулӗ ҫак ҫӗнтерӳпе ҫеҫ ҫырлахасшӑн мар-ха. Вӗсем ытти конкурсра та ҫӗнтерме тӗллев лартнӑ. Лауреата илме ӑна ҫӑмӑл мар. Ӑна коллективӑн тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлени, ашшӗ-амӑшсемпе тачӑ ҫыхӑнса ачасемпе пӗрле ӗҫленинчен кӑна вӑл ҫак ҫитӗнӳ пулма пултарать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Чӑваш Республикин Патшалӑх Канашӗн депутачӗсем хӑйсен шалӑвне чакарма йышӑннӑ. Ӗҫ укҫине Чӑваш Республикин Канашӗнчи мӗнпур депутат илсе тӑмасть. Ӑна халӑх тарҫин тивӗҫне професси шайӗнче пурнӑҫлакансене ҫеҫ тӳлеҫҫӗ. Президиум Юрий Попова унӑн ҫумӗнчи комитетсен ертӳҫисемпе вӗсен ҫумӗсене шалӑва 10% сахалтарах тӳлеме йышӑннӑ. Чӑнах та Чӑваш Патшалӑх Канашӗ ӗнер хӑйӗн президиумӗнче ҫавӑн пек йышӑну йышӑнтӑмӑр. Депутатсем, ӗҫлекен депутатсем хӑйсен ӗҫ укҫине 10% чакарасси пирки. Мӗншӗн тесен чӑнах та пирӗн ӑна маларах та тумаллаччӗ, мӗншӗн тесен эпир пӑртак кӑна каярах та юлтӑмӑр. Пирӗн президиумра 10 ҫын, 10 ҫынран тӑххӑрӑшӗ ҫак ыйтӑва алӑ ҫӗклесе килӗшрӗҫ. Пӗри кӑна пирӗн килӗшмерӗ. Паян Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗн Варнавӑн ҫуралнӑ кунӗ. Архипастыра республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев саламларӗ. Христос воскресе! Воистину воскресе! Паян Варнава митрополита Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев 84 ҫул тултарнӑ ятпа саламларӗ. Чечек ҫыххипе Мускав Кремлӗ кӗнеке парнелерӗ. Михаил Игнатьев республикӑн ҫулталӑк пӗтӗмлетӗвӗсемпе паллаштарчӗ. Варнава митрополит республика Пуҫлӑхне тав сӑмахӗ каларӗ. Чӑваш правительстви малашне те ӑнӑҫлӑ ӗҫлессе шаннине пӗлтерчӗ. Варнава митрополит Шупашкар кафедринче 40 ҫула яхӑн вӑй хурать. Ҫак вӑхӑтра вӑл тӑрӑшнипе икҫӗре яхӑн чиркӳпе ҫичӗ мӑнастире юсаса ҫӗнетнӗ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Сергей Рябчиков. Шупашкарта савӑнӑҫлӑ лару-тӑрура Чӑваш СССРӗн тата РСФСР тава тивӗҫлӗ строительне, Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫин ветеранне Михаил Гендельмана халалласа асӑну хӑми уҫрӗҫ. Ӑна тӗп хулари Ленин проспектӗнчи 24-мӗш ҫуртра вырнаҫтарчӗҫ. Ҫут тӗнчерен 22 ҫул каялла уйрӑлнӑ Михаил Исакович ырӑ ятне сума сӑвакансем халь те ӑна юнашар пулнӑнах туяҫҫӗ-тӗр. Асӑну хӑмине уҫма Михаил Гендельманӑн тӑванӗсемпе пӗрлех юлташӗсем, ӗҫтешӗсем те килнӗ. Михаил Гендельман Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫи вӗҫленсен 1946-1966 ҫулсенче Шупашкар хулине хӑтлӑх кӗртес тӗлӗшпе ӗҫлекен службӑн ертӳҫи пулнӑ. 1965 ҫулта Чӑвашремстрой пӗрлешӗве ертсе пынӑ. Республикӑри чылай строитель ун патӗнче ӑсталӑхне туптанӑ. Халӗ унӑн вӗренекенӗсем паллӑ строительство организацийӗн ертӳҫисем. Паянхи кун вӗсем ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче ӗҫлеҫҫӗ. Михаил Исакович 26 ҫултах Шупашкар хула канашӗн депутачӗ, хула канашӗн исполкомӗн членӗ пулнӑ. Ӗҫре пысӑк ҫитӗнӳсем тунӑ хастара Хӗрлӗ Ҫӑлтӑр тата Хисеп орденӗсемпе, медальсемпе чысланӑ. Мероприятие пухӑннисем асӑну хӑми уҫни паллӑ та пӗлтерӗшлӗ ӗҫ пулнине палӑртрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Татьяна Леонтьева, Николай Яковлев. Раҫҫей Федерацийӗнче физкультурӑпа спорта аталантармалли тӗллевлӗ программӑпа килӗшӳллӗн Чӑваш Енре тӑхӑр ҫул хушшинче 60 яхӑн спорт объекчӗсем, катоксем, футбол уйӗсем хута янӑ. Физкультурӑпа массӑллӑ спорта аталантарас программӑпа килӗшӳллӗн Шупашкарти Ҫӗнӗ Кӑнтӑр районӗнче спорт комплексне тума пӗлтӗр ҫулталӑк вӗҫӗнче тытӑннӑ. Валерий Соколов Олимп чемпионачӗ ячӗпе хисепленекен шкула кӑҫал хута яма палӑртнӑ. Ҫак кунсенче унти ӗҫсем мӗнле пынипе Шупашкар хула администрацийӗн ӗҫченӗсем, вырӑнти хӑй тытӑмлӑх канашӗн хастарӗсем паллашрӗҫ. Хула администрацийӗн пуҫлӑхӗн ҫумӗ Ирина Клементьева пӗлтернӗ тӑрӑх, ӗҫсем планпа килӗшӳллӗн пыраҫҫӗ. Унта пӗр бассейн, спортзал, тренажер, фитнес, бокс залӗсем уҫӑлӗҫ. Ҫак спорт комплексӗнче харӑсах 150 ҫын сывлӑхне ҫирӗплетме пултарӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Марина Рябцева, Александр Петров. Чӗлхе аталанмалла, улшӑнмалла, анчах вӑл хитре те тӗрӗс янӑрамалла. Ҫак шухӑша тӗпе хурса пӗтӗмӗшле диктант ҫырассипе пуҫару йӗркеленӗ. Ака уйӑхӗнче кашниех вырӑс тата чӑваш чӗлхине мӗнле пӗлнине тӗрӗслеме пултарать. Вырӑс диктанчӗ ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче иртрӗ. Ырӑ пуҫарӑва Чӑваш Енрен тӑватҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вырӑс диктантне пуҫласа 11 ҫул каялла Новосибирск студенчӗсем йӗркеленӗ. Флешмоба ун чухне 250 ҫын хутшӑннӑ. Паян тӗрӗс ҫырасси модӑра. Акцин тӗп шухӑшӗ ҫакӑ пулнӑ. Студентсем интернетри пуклак тата илемсӗр чӗлхене хирӗҫлесе йӗркеленӗ ӑна. Кӑҫал пӗтӗмӗшле вырӑсла диктант ака уйӑхӗн 18-мӗшӗнче 15 сехетре 550 хулара иртнӗ. Пуҫарура утмӑла яхӑн ҫӗршыв хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Чӑваш Енре акци 2013 ҫулта пуҫласа иртрӗ. Кӑҫал унта тӑватҫӗре яхӑн ҫын хутшӑнма кӑмӑл тунӑ. Вӗсенчен ҫиччӗшӗ пиллӗк паллӑ илме пултарчӗҫ. Кӑҫал диктант текстне филологи ӑслӑлӑхӗсен докторӗ, Лавр роман авторӗ Евгений Водолазкин ҫырнӑ. Диктант пӗтӗмлетӗвӗсем хатӗр ӗнтӗ. Ҫыракансем хӑйсем тӗрӗс ҫырма пӗлнипе паллашма ӗлкӗрнӗ. Пӗтӗмӗшле чӑваш диктанчӗ вара кӑҫал ака уйӑхӗн 24-мӗшӗнче 13 сехетре пулӗ. Йӗрки улшӑнмасть. Хӑть миҫери тата кирек хӑш професси ҫынни те ҫырма пултарать ӑна. Акцие икӗ майпа хутшӑнма май пур. Пӗрремӗшӗ диктанта Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн чӑваш филологи факультетӗнче ҫырма пулать. Тӗрӗс ҫырма пӗлнине тӗрӗслемешкӗн Чӑваш Республикин вӗренӳ институтӗнче те май пур. Диктанта аудиторие килсе ҫырма вӑхӑт тупайманнисем пирки те манман. Ӑна Чӑваш наци радиовӗн тӳрӗ эфирӗнче тата Чӑваш наци телевидени сайтӗнче итлесе ҫырма май пулӗ. Йӗркелӳ комитечӗ паллӑ чӑваш ҫыравҫин Леонид Маяксем ҫырнӑ текста суйласа илнӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева. Архивсен вӑрттӑнлӑхӗпе паллашас кӑмӑллисен тӗлне кӑвак хуппи уҫӑлчӗ. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче каҫхине вӗсен алӑкӗсем кирек камшӑн та уҫӑлӗҫ. Раҫҫейӗпех архив каҫӗ пуҫару иртет. Патшалӑхӑн истори архивӗнче хӑнасене манти тӑхӑннӑ архивариус кӗтсе илет. Унтан историпе культура еткерлӗхне курма май пур. Куравра тӗрлӗ ӗмӗрте пичетленнӗ статьясемпе, кӗнекесемпе, архив докуменчӗсемпе паллашма май пур. Константин Иванов пултарулӑхӗпе ҫыхӑннӑ материалсем те кунта упранаҫҫӗ. 17-мӗш-18-мӗш ӗмӗрти Шупашкар сӑнӳкерчӗкӗсем те архивра ҫителӗклӗ. Ӳнерпе документлӑ кинофильмсене патшалӑх кинодокументаципе электрон архивӗнче курма май пур. Унтах вӑрҫӑ ҫинчен ӳкернӗ ӗҫсене те кӑтартма палӑртнӑ. Фондсем тӑрӑх йӗркеленӗ экскурсире чӑваш салтакӗсем вӑрҫӑ хирӗнчен тӑванӗсем патне шӑрҫаланӑ ҫырусемпе паллаштарӗҫ. Паттӑрсем халь те стройра фотоальбома пахалама палӑртнӑ. Ака уйӑхӗн 23-мӗшӗнче республикӑри архивсем 15 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен ӗҫлеҫҫӗ. Шупашкарта чӑваш ахах-мерченӗ ачасен фестиваль гала-концерчӗ иртрӗ. Унӑн ҫӗнтерӳҫисем Чӑваш Енӗн чи пултаруллӑ ушкӑнӗсем Мускавра иртекен тӗп фестивале кайӗҫ. Юрий Энтин композитор 25 ҫӗршывӑн юррине куҫарнӑ. Вӗсене пирӗн ачасем шӑрантарӗҫ. Чӑваш ахах-мерченӗ фестиваль ҫамрӑк талантсене эстрадӑна ҫул уҫса параканӗсенчен пӗри. 15 ҫул каялла йӗркеленнӗ конкурс витӗр ҫӗр-ҫӗр чӑваш ачи тухнӑ. Лауреатсем хальччен Америкӑра, Португалире, Китайра, Грецире пулнӑ. Конкурсантсем кӑҫал та питӗ хастар. Фестивале шанчӑк ача сачӗн пепкисем те тухнӑ. Вӗсем ыттисенчен те савӑнӑҫлӑрах юрларӗҫ те ташларӗҫ. Чи пултаруллисене Пӗтӗм Раҫҫейри Чунга-Чанга фестивале суйлаҫҫӗ. Эпӗ ку концерт Мускавра пулнӑ чухне виҫӗ хут пулнӑччӗ. Чӑваш Ентен ял ачисем Мускава ҫитсе пысӑк сцена ҫинче юрласа Чӑваш Республикине питӗ те чаплӑ кӑтартрӗҫ ӗнтӗ. Вот Мускав аудиторийӗ ҫак чӑваш ял ачисене, пӗчӗк хӗрачасене, пӗчӗк арҫын ачасене ура ҫине тӑрса алӑ ҫупса йышӑнчӗ. Ман шутпа ҫакӑн пек мероприяти вӑл питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ял ачисемшӗн ӗнтӗ питӗ пысӑк ҫул уҫӑнать. Вӗсем малалла пӑхма пуҫлаҫҫӗ. Мӗншӗн тесен вӗсен ӗҫлес килет, тӑрӑшас килет, вӗренес килет. Ҫавӑнпа та ҫак мероприятине йӗркелекенсене ӗнтӗ питӗ пысӑк тав сӑмахӗ каласшӑнччӗ. Юрий Энтин композитор 25 ҫӗршывӑн ача-пӑча юррине вырӑсла куҫарнӑ. Вӗсене вӑл чӑваш ахах-мерченӗсене ҫеҫ юрлама шанса панӑ. Ҫавӑнпа та конкурс лауреачӗсем вырӑнти фестиваль хыҫҫӑнах Мускава диск ҫыртарма тухса кайӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр.